ufuna Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha eSABC lihaye. Saqhuba ke mbukeli nokubhiyozela inyanga yamanina. Imbokodo ke eziwa zivuka zizivuthulule ngathi akhonto. Isifuba mbukeli sigcwele qhu amabele abhonxile kukuncancisa umlisela nomthinjana. Namhlanje ke sithulela umnqwazi usikelelwa Clara Sodlulashe Mwenze. Inina ke elingoyiki ngakoyikiswa kade equshe-qushalaza kwicandelo lozokwakha i-construction iminyaka mbukeli engapha yakwamashumi amabini. Esenza oku ke mbukeli hayi kuphela ilungiselela isisu sakhe kodwa ke ethe chuncembe egxothi kateziko nakumanye amanina. Unathi ke namhlanje ukuze abelana nathi ngohambo lwakhe. Kube Vlemveli masikubulise sikwamkele sibambe ngasibini ngokuba nathi apha eSABC lihaye. Mandibulise nam eSABC lihaye. Ndibulele ukuzibona ndikule ndawo namhlanje. That I did not even think that I will be invited today to speak on behalf of the women that are in the brick and mortar industry. Ndibulela ukumenywa, ndibulela kakhulu ngokundibiza kule ndawo namhlanje. Kubolela thina kaloku umzi ongenazivakatshi awunamsi lowo. Sibona ngokuqhuma komsi siqonto ukubana masibize wonke umuntu abelepha ekhaya. Kuluvuyo nechulumanco sibe nawe kwaye siyafuna into okubana nathi apha eHaye sikothulela umnqwazi ngomsebenzi omhle owenzayo. You've been in the construction industry for more than 20 years. Akuyondlwane iyanetha leyo. Ndiyafuna nje usibuyisele emva kuhambo lwakho lwaqala njani ukuze uzibandakanye ne-construction kwakutheni? Mandibulele Nonkanyi ngokuba lapha njoba nditshilo. Ndingusikelelwa igama. Ndaphinda ndanikwa elithi Clara. Ntombi yakwaSodlulashe. Ndibe nguSodlulashe Mwenze ke namhlanje. My journey in the industry inde kakhulu. Uzangixolela ngoba ndiyayazi bana elicandelo licandelo lesixhosa. Now the problem is that I'm leading a lot of women from different countries, I mean provinces. So funeke ndixube. Banuboleka. Ndimane ndiboleka. Ndiyintombi ephuma eEastern Cape eyabaseRhawutini iminyaka. Joined the organization in 2003. I joined SAWIC in 2003 because I was introduced by my partner who was in the brick and mortar industry. When he introduced me into this industry, he brought a lady from where we used to stay at Palm Springs in the Vaal. Umama owayebizwa uMary Goretu Zwimbo. Andikwazi ungambizi kuba kaloku imvelaphi yami iphuma kuye. She recruited me about this organization. Then I started joining SAWIC in the year 2003, as I've said. SAWIC, it's a South African Women in Construction and Built Environment. An organization that was formed in 1997. Kudala iqhushalaza le organization. Kudala iqhushalaza. Yakhiwa ngumama uStella Sigcawu, who was the Minister of Public Works by then. Umama uStella intombi yaseLisikisiki. Impondo. Impondokazi. Divela khona kulonyaka kupheleyo ne-National Executive. Sivela umenzela umcimbi wokumbulela. Kanye pha apha vela khona phesha kwencimba. Supported by the structure seGauteng se-Eastern Cape. Ngenxa yakhe oku kuvule ingcango ezininzi kumanina amaninzi uquka nawe. Sentsho ungathi mhlawumbe kuba kaloku xa kuzothiwa construction siye sicinga amadoda. Ngoku xa sijonga le mifanekiso siyibonayo sibona namanina naku akha izindlu aphethe izitena. It's a male dominated industry. Yes. Your leadership in this industry that is male dominated ungathi mhlawumbe iye yaqina kanjani over the years? Over the years, I think I was introduced by a very strong person in the industry who was not apologetic
ukuthi funeke ndifundile. Ndathi ndisangena ngo-2003 ndafumana umsebenzi wokwakha izindlu ezi-100 ngo-2004 in less than a year. Because kule industry ukuze ungene, firstly you need to comply. Compliance is the key to your success in this industry. So as a woman who joined in 2003, I became part of the leadership of Gauteng from 2012. Kude kube lapha. Ndaba nguchairperson wephondo. Ndathathwa ngamanina national at lead us at national level. I started leading at national in 2021 as the president of South African Women in Construction. The term Still ended. standing. The term ended in 2024, December, and I was re-elected for the second term. It therefore means you need to be a woman of note in order for you to be in that position. You need to be a woman who is firm when it comes to issues of empowerment and transformation. And this organization, as I'm saying, it was formed in 1997, Kanye. Ya registered in 2004. We know all organizations and companies are registered with the CIPC. So, leadership yesawiki ngaphandle kwami ndodwa. Umsebenzi wethu is to make sure that women are empowered by this government. And how many women are we talking about? Now, at national level, I think we have about 347 women. But that is the department that is done by my secretariat. Owami umcimbi is to see to it, and the deputy president, ukuthi we do get opportunities. We do knock in the offices of our government and talk about 40% set aside. Namanina Namanina aqukwe. Inhle kakhulu loo aqukwe. nto kuba kaloku xa siphinde sijonge into yokubana uye wathi chuncembe usenza nomsebenzi kwi-public works kule nto ithethayo into yokubana zininzi uye wabe kanti ukha nezindlu unikezwe isithuba esingangonyaka ayingomsebenzi nje lo kuphela kuba niguqula ubomi babantu. Indlu, it's a dignity. Xa uqonda into yokubana unophahla uvalekile unikezwa ntoni? I-dignity. Ndiyafuna ke ngokuqonda Mama uClara into yokubana kulo msebenzi wakho ungathi mhlawumbe kuba kumaxesha amaninzi badla ngokuthi abantu xa kuzawujongwa osopolitiko okanye abantu abasezikhundleni esithile babakude nabantu kodwa niye nakufuphi. Ungathi mhlawumbe ukusebenzela abantu, that is community development, kuminisha ntoni kuwe personally? Kuminisha a lot. With my background that I didn't give you before. Njengoba ndingisikelelo. I'm a former member of the Gauteng Provincial Legislature. When you get there, you learn about policies of government. You learn about transformation of women. And when you get there, you choose the portfolio committees that you want to belong to. I was one of those who was in the portfolio committee of human settlements. Kuba dandisendiyazi into kokubana ipassion yam ilapha. So amanina xa siwa recruiter kulo mbutho. Siwa recruiter because they must get opportunities. They must also get trainings, ba workshop, babe na understanding with the industry itself. Then sisebenzisana with our stakeholders, or NHBRC, or CIDP, or NHFC. Ndifike ndikhaba umnyango ndithi ndinamakhosikazi in each and every province because this is a national footprint organization. Then department, not department, in all the provinces, irresponsibility, yes, departments, is to make sure that they empower women. Yeah. It's to make sure that from the 1994 to today, and from 1997, where the organization was empowered, we have a lot of women that have been empowered and transformed
by our government. Ndilinina ke ngoku ndisemanqamzeni ndikuqoboqobo ndiphakathi ezilalini eXesi. ndiseLimpopo ndiseXesi ndiKwaZulu Natal naphina nam ndiyafuna into yokubana ndifane noClara ndingene kwi-construction. Ingaba mhlawumbe isteps omnikeza zona uthini kuye? Isteps endimnikeza zona kukuthi in order for you ukuthi ufane nam, you must first register your company with the CIPC. Ndithe akho nto nozuyenze even in the world without the registration. You register your company with the CIPC. Uyithathe le company uze kwi-leadership uthi nansi company ndiyenzile ke eng elatelang. Ke re elatelang is to make sure I love the language switch. is to make sure that you comply, because you cannot be where am I today without the compliance. So when you comply, we speak about now your CIDP grading. You go and register a CIDP. It is the one now that determines your growth in the industry. Ukuze uzibone into bana uyakhula uyintombi yaseXesi or uyintombi yaseLimpopo or uyintombi yakuzo zonke ezi provinces, ufanele uzibone kwa CIDP. That is why we have a very close relationship with the CIDP. Then ufumane eso certificate uzaba grade 1 ke ngoku. Then ufumane project. Ungayifumani ngomgunyathi, uyifumane ngala compliance. Wabe ufumane i-project, then i-project oyifumanayo of a certain amount is the one that will take you to grade 2. Uphinde ufumane enye nezi ezincinci ozichola-cholayo zama-RFQs amancinci in the departments, let alone the brick and mortar industry. Because as women, I always say, we need to diversify. Yeah. Uzichola-chole ziyakonyusa depending to what you want in the CIDP grading. So it's not i-success ya overnight chungcembe unyukela ngasentla kule pyramid. So ningenaphi ke ngoku xa niyi-SAWIC ekuncediseni lamanina? Ngaba mhlambe zikhona izinto enibafumbathisa zona? Ekuncediseni lamanina xa sikwi-leadership sisiyankqonkqoza. Ngelinye ixesha uzawuxelelwa phaa uba go back and form the cooperatives. That is what I used to encourage when I was the chairperson of Gauteng to women. Now, because I'm the president, I do the same of encouraging women to register their companies and to also form the cooperatives. Because urhulumente unomamela bhetere xa nibahlanu kwi-company eyi-1. Athi ke ngoku for the projects ukuthi mazikhutshwe, when you are a consortium or a cooperative, it's better because in one company that is called TalkMac Cooperative, you will empower about 6, 7, and 8 women instead of empowering one company that is called Sigis Transport and Projects. Then they start growing from that level. So ukubancedisa kukuthi ke xa sesifumene ezi projects ngelinye ixesha uyifumana because uhambe ngala co-op. Then you will become the leading co-op and absorb these other cooperatives to come and work in this project. And ithethe ngento engakhange yenzeke ngexesha lam lokukhokhela. We have absorbed about 19 cooperatives in the project that we have had in 2017 by the Department of Gauteng. Then when you talk about 19 cooperatives, including ours, you are speaking about women that are more than 100. Yeah. Wow. And I mean njengokuba usitsho kubevile mveli into yokubana nithi qolo ninqonqoza kumaseba karhulumente nisithi vulala indlela for amanina. Ungathi mhlawumbe xa uthi uyajonga, especially when it comes to e-government policies, ungathi into yokubana ziyawavula ngenene ingcango to support women in construction okanye abanamashishini? Are they doing enough? They are not doing enough for now. Because remember, I spoke about 40% set aside. That is something, it's a compromise. It's something that has to happen. Women of South Africa
they want to put bread on the table. Yeah. It depends to the individuals within these government spaces ukuthi umuntu nomuntu xa isemsebenzini wakhe enikwe mandate of transforming and developing women in the gender mainstreaming esithetha ngayo ingaba bayayenza nalo msebenzi kodwa enyanini mandivume into kokubana besingo grade 1 ngaphambili namhlanje singo grade 7 singabanye and ukuze ufikelele kwelo zinga kufuneke nawe uyazi into kokubana awuzupointa iminwe to our government whereas your documents are not in order. So this government is listening to the women, but it's not all that we want as women that has been delivered to date. With the hope ukuthi ukuya phambili sizaqhubeka. Ndingulo mntu ke mna ongayikiyo ukungena kuminister ndithwele lo mnqwazi ndithi ndimela amakhosikazi. Amakhosikazi alambile. Amakhosikazi afuna isonke etafuleni. Can you do something? Then as women as well, in order for this government to listen to us, funeke ritsibe hore ringata eyiwa. Ngoba kaloku xa sohlukene akuzibalula uba masizifumane izinto. Kodwa xa siyinyanda complementing each other instead of competing. Competition mayiphume ukuthi bafazi. Pull head down syndrome mayiphele bafazini ukwenzela uba government azobaneliso. So we do empower them, we do knock to these doors. Ndithi kwi-NHBRC ndinabafazi e-Eastern Cape abafuna ukutrainwa, ndinabafazi e-Western Cape, ndinabafazi e-Northern Cape, ndinabafazi e-KZN, ndinabafazi e-Northwest, ndinabafazi eLimpopo. Basadi bala batshwere kitlala banyaka ubeka boye bushwa tafuleni. Tshwanetse hore ba be bushwa ka ntho ba e understandang, because you cannot employ people to do your work if you don't understand your work yourself as the CEO of the company. Funeka ufunde wena kuqala uzokwazi into yobana xa uba absorbile wawugqiba uba empowerishe nawe you are knowledgeable about what they are doing on the ground. Iminqwazi yakho inxiba phantse kuwo wonke lamasebe. Xa siqonqoza kopolitiki ukhona, xa sijonga kwishishini ukhona, construction ukhona, zonke izindlu zigcwele qhu. Umuntu angazibuza into yokubana zonke ezi roles zidinga i-full commitment yakho ukuze zibe kanti ziyaphumelela. Ndiyayithanda nalento ithethayo kakhulu nge-women empowerment, into yokubana amanina afuneke ahlangane kuba abantu xa bezandla zabo zihlangene inkulu into engathi yenzeka. Ingaba zonke ezi roles uzibhalansa njani unguClara? Yeah, how I wish ngaba ubuzanga lo mbuzo ngoba inaba abantwana bami ababini ngoku nabazukulwana bandibukele ngoba bandingxolisa qho ukuthi at your age you're supposed to have a rest. Ndithi xa ndibaphendula ndawuphumla ngapha kwencwaba because there's a reason and a purpose why my mother and my father named me Sikelelwa. Umsebenzi wami is to see to it with the experience and nayo ye constituency work that I've learned in Parliament ukubana mandijonge abantu abangathi banezidingo ndibancede. Ndiyazibalansa. Ngecawa bendikwi policy conference in my region ye organization endikuyo endingekho apha for uba ndizothetha ngayo. Akukho apho xa bendifuna bangandifumani. Ndiyinkokheli nditsho nasebranchini ye-organization yam. And akukho apho xa besithi khawuphume esayithini uze ngapha sinomcimbi. Andibikho xa ngaba namhlanje ndibheke e-Eastern Cape or ndibheke kwezi provinces, as tomorrow I will be in the Free State to celebrate the event eyenziwa by the women in the Free State that are under my leadership. So I balance ipolitiki because it's something endayiqala ndisese high school. Ndibalekana nomama wam eMdantsane. Xa indilande wonga lethu kusithiwa kuyaliwa ngapha nangu Steve Biko ubulewe usikelele uphi angamfumani.
So ndakhula nayo lento dade ndaba kule ndawo endikuyo. Thetha ipolitiki ke ngoku. Enkonzweni ndikhona. Eyamawisile. Ndingumama uCCS odila with social cohesion. Odila nezinto. Abantu xa bengaphilanga funeke ndithathe omama sinxibe ibhatyi sihambe sophilisa imimoya yomama. Sakhane senze izinto. Kwasa week ndikhona amaphondo olithoba. Alikho iphondo elinothi upresident uthanda the Eastern Cape because she was born. Clara ngaphambi kokuba siyivale ndiyafuna uqonda mhlawumbe into yokubana xa sijonga i-vision ye-construction mhlawumbe noba sele njengositsho into yokubana uzawuphumla mhla sewulele engcwabeni ungathi mhlawumbe xa kuthi qatha i-construction kumlisela nomtshintshanana yintoni ofuna i-construction industry yaziwe ngayo ingakumbi kumanina? Into endifuna into yobana i-construction industry yaziwe ngayo ingakumbi kumanina is that we are not here by default as women. Whatsoever. Akho favor esiyenzelweyo singomama to be where we are today. We deserve to be where we are today. And we deserve to be respected by men that are in the industry. Whilst we appreciate into yokokubana in our projects, it's not only women that are doing the work. There are those who are skilled enough that are assisting us in the brick and mortar industry. Kodwa sifuna uhlonitshwa. Andinaze ndibe ngigrade 7 kanti ulwazi lwami luncinci. Okwesibini, enye into efuneka sihlonitshwe ngayo by our government is this 40% set aside. Let us not sing it. Let us implement it. They must implement it. So that I know that in each and every province, as SAWIC, as I have the database of my provinces, how many women are grade 6, grade 8, grade 9, ukuya njalo. Those are those that are in grade 1. Bafika kanjani kula level? Compliance. Departments must appoint people accordingly when they tender. Trainings must happen from these departments. Workshops of women to empower them, because knowledge is power. Knowledge is indeed power. So, ukugqibela apha ke mntanam kokuthi singomama sinengxaki ebendikhe ndayithetha to the Minister of Public Works 2 weeks ago when he invited me in the KZN. The problem that we are having as women yilena ye-construction mafia. When somebody is awarded a project, emaqagaleni waseXeso Redikeni apho umama amazalwa khona, ufumane into bana xa ndifika as a contractor, more especially as a female contractor, I'm not taken seriously by the community. Then ndisajonge leyo into bana bendithendarishe ngekhampani yam, umsebenzi ngowam. Then kubekho abantu that we understand ukuthi you cannot be in a project without a project steering committee, more especially xa ufike endaweni, because ne-CLO funeka uyikhethelwe apho. Kodwa for them to come and say, from the money that we'll be claiming from government, we want 250,000 per claim, so that refepe community ena ya mona gore batho ba robale ba jile. Akere we do employ these people in their areas. If they can refrain from really doing what they are doing to us. I have members in the provinces. Ikhwelo lityala. Amalungu wam ayasokola. Ulive ilungu lithi president ndilindele mali. Kodwa ndinemali ethile ekuthiwa funeke ndiyoyinika osibanibani abangayaziyo nale project. Singomama. Oomama ke xa beyakha into funeke bathathele ungqalelo, because xa sisakha ezi zindlu we make sure into yokubana even from the foundation asenze izi mistake noba kungathiwa umhlaba unamatye siyayikhupha lo matye sobenze ngozimisela mntanam, masingathathwa ngolo hlobo esithathwa ngalo, because we are struggling. I-construction mafias
are all over Zimile. the country. Ikhwelo lityala siyathemba into yokubana norhulumente into azayithathela ingqalelo leyo kuba inina nelina funeke lizive likhululekile. Ndiyaqonda into yokubana yinto ekuxhokonqa intliziyo le kuba you are really passionate ngalo msebenzi wakho. Mama uClara masibambe ngazibini ngokuba usindwendwele kule tafile uba amaxesha besingawabhala ebhotini besawuqhubeka noludliwanondlebe kodwa ke into engamandla kukuba qhubeka nomsebenzi owenzayo kwaye ukhuthaze namanye amanina kuyo le construction. Right, mbukeli we-SABC lihaye siyiqwela siyiqongqotha ngolohlobo besithetha naye ke umama uClara. Yena ke mbukeli ungumongameli we-SAWIC kunye ne-BE kanti ke mbukeli ukwanguye kaloku mbukeli community builder. Sithetha apha ke mbukeli ngemento nayo i-advocate kuyo kaloku mbukeli izinto eziphathelene namanina ingakumbi kwi-construction. Masiqhubeke siyibhatala amatyala ungakunqubekele i-SABC lihaye.